Gay di he. Wow. Gay ka de. Good morning. Guayna, nkai tar khou, Happy New Year. Lala, atho. Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year. Christian mei na khat swmei tang rakai thamei na hiding the. Sin pai the. Hello, gaymei lau thua, zai first Sunday kai guay. Rakai kung ta bam nung the. First Sunday. Asai New Year. Ai Sunday kin ne ning na thin do. Dukan la mi ani ni ram. Service lam do Sunday sa. Sunday hamang mai si dei sa pa de. New Year January date 1. First worship service tingkum khang swna ta khang ta bam the. Hai, ta gay the, nungai the. Happy New Year. Kai kan tang. Wai di he. Wow. Gan ka de. Mei guay na, rakai tam de. Happy New Year, Happy New Year. Happy New Year! Rakai na piang na tapat the. Happy New Year! Happy New Year! From Kamei and Dengmei family. Christmas hamei New Year service luaina kai the. Ai tu Christmas gift ram khat phang nge khu na de phang mai. New Year phau khang. Hai ni. Khang gift the. Ai na ram suma tuang apha gift mai New Year gift. Wai ni. Outfit check. Abui nung bag si nang tari se. Kai tang the. Waiting shed ni tang pan the. Waiting shed tang the. Welcome Christmas and Happy New Year. Longmai. Papai. Bui ya. Ha. Nang ko bui ya. No te. No, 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 no. Koi. Guayna tagaimei tingzin. Tau rakai khammei. New Year tuang evening worship service ta khang ta bam de ya. Look at the view. Oh. Guayna tagaimei zingbangc. New Year tuang evening worship service ta khang. Kai ta pui ta pui ta bam nung the. Guayna service khou zauc khou. Service luina social gathering khou bam the. New Year tuang. New Year social gathering. Guayna, Rigolo 63. 2025 Christmas khatni 2026 tuang New Year nai ruina, flag hoisting sw bam the. Kenaimei social gathering ni sw bammei ai rui mi tuang suakphey hei chai kailou pu tuang the. Flag hoisting sw bam tuang video kan seki chulok ni kitang. Kata builou pu thu. Kumna mi tuang suangphey ti hei kadiplou lana aniu chakhwang swmei chairman khatni function secretary kanei baanc khou tei tiilou e tw thei, kanei tei ruina chakhwang swmei pastor kabaanc khou ganeimei ruina singguang lana mi tuang suangphey hei kumna sinalou puni. Thuanc ku the, kumna mi tuang suangphey hei chakhwang swmei kamei rui hamlalou puni the. Lungmei one, Pastor Reverend Migui aruina 2025 tuang Christmas and New Year tuang suangphey hei Chairman Secretary baanc khou rui ai laalou the. Thuanc ku the, chakhwang swmei pastor kabaanc khou sei. Aniu mi tuang suangphey phou tali plupna ram gui tei lu lat sa swanna ta kaimei guay ti hei sei thu kabaanc khou kumna sinalou ta kan the. Guang danmei tuang tingkum 2027 tuang New Year kummei ganv gaymei, meic guayna laatow dat ngam khang meic guayna aniu lungning khou makumna bam di khou kumna tau tho aniu luaimei lu aniu closing song khat kumna meic guayna thau ding lana suan chuyna suanlou puni, suan tangna aniu dungc key dat lana, meic guayna khwan patna kalum puni tingkum ta guangmei tuang duan kaguayna khang aniu kat gulouna ram. Ngai luai twna mei thum puan ni oi. Boi, kum tuang tha. Luai the. Ngai luai na tiau ai sw bam ni ta ni. Nu, mukhin na. New Year, Christmas, ngai luai the. Tau thu kai tang ta lam the, ngai gar khou mei na. Good night, good night. Everybody welcome here. 2026 tuang Christmas, khatni 2027 tuang New Year rui na riu da gay khou.